Ò, madama Rata, que fas? Eh, regarja un pauc tota l'aiga qu'es calada esta nuech dintre la mieu broeta, eh, ò. N'i a, eh? Que volètz? Ponch metèo? E ouais, eh. Alora, que podèm dire? Avèm augut un episòde sonat a Gissi. Ja bèu qu'avèm pas augut la seria completa, eh? Gissi, va-ti saupre dont son anats cercar queu nom. L'ai jamai vist sus dau calendari, eh? Lo ponch que podèm faire es qu'avèm d'aiga en riba de mar. Fin a diluns, alora sto sera lo fuec d'artifici, e ben, minga, eh? E un molon de nèu en montanha, e vi dii ren d'autre, né? Dimars s'arranja, lo nòstre soleu reven. Se vòs anar en amont per esquiar, es lo jorn, mas mèfi ai avalancas, eh? Es ben bèu lo fòra pista, mas pr'aquò anavi cercar sota, eh? Li aurà un pauc de vent diluns e dimècres, alora mèfi ai capèus, eh? Farà un pauc frei, mas va ben, tant es lo mes dei froids. Allez, bòna, eh?